heddiw dwi'n yng Nghoedwig Niwbwrch ar Ynys Môn, sy'n cael ei reoli gan Cyfoeth Naturiol Cymru. Fel y gallwch weld, mae yna ddigon o lefydd parcio i'r anabl. Ac y tu ôl i mi, mae yna doiledau i'r anabl. Rydym yn mynd am daith 5 milltir heddiw, felly ffwrdd â ni i weld sut brofiad ydi o. Ar ddechrau'r daith, mae'r man gwylio yma, a gallwch weld ar draws y bae. Ond mae'r rhaid i chi fod yn ymwybodol, y gall y llwybrau gael eu gorchuddio a thywod eitha dofn. Yn y bôn, Her Natur Bikequest yw'r llwybr 5 milltir yr ydym yn ei wneud heddiw, ac mae wedi ei farcio trwy gydol y goedwig. Ychydig dros hanner milltir i mewn i'r daith, rydych yn dod i gyffordd lle mae'r llwybr iawn yn troi'r dde. Ond os ewch i'r chwith i lawr y ffordd yma, mae yna olygfa wych. Mae'r man gwylio yma ychydig oddi ar y llwybr, ond edrychwch ar y golwg fe’i, mae'n werth y gwiriad bach. O'r man gwylio, gallwch fynd yn ôl i'r maes parcio a fydd yn rhoi milltir a hanner allan ac yn ôl i chi. Ond rydyn ni'n mynd i barhau i ddilyn y llwybr Bikequest sy'n ein harwain i fyny fan yna. Gall tywod o'r twini gael ei chwythu ar y prif drac, ac efallai bydd angen cymorth ar rai pobl yn yr adrannau hyn. Pan ddewch i Nghoedwig Niwbwrch, mae'n syniad da i ddod â Sbaen drych gyda chi. Rhag ofn eich bod yn ddigon ffodus i weld wywer goch. Ychydig dros 2 milltir a hanner i mewn i'r daith, byddwch yn dod at yr arwydd yma lle mae llwybr Corsica yn cario'n syth ymlaen ac mae llwybr y Bikequest yn troi'r dde. Mae angen i chi ddilyn y llwybr hwn, sef y llwybr Bikequest. Wedi'r llwybrau Bikequest a Corsica rannu, mae graddiant fyny all eithaf hir ac efallai bydd angen cymorth ar rai pobl gyda hwn. Dewch at y ffordd, trowch i'r dde a'i ddilyn yn ôl i'r prif faes parcio. Dwi bron ar ddiwedd y daith hon rŵan, ac am ffordd i orffen, edrychwch ar y mynyddoedd yna. Prydferth eithriadol,